I just find something out, bro. The Nigerian queens that I'm supposed to be talking to and stuff like that. There's another guy in the picture, bro. I got the meanest headache, bro. Like, oh my God. I did all that trying to find the one in Nigeria. Just to be another guy in the picture, bro. I'm Femi Omowere. It was supposed to only be me. What are you doing? What are you doing, bro? I leave for one day and that. Oh, I can't take this. I'm getting stressed, bro. I'm getting stressed, bro. Oh, it's so funny. Guy hit me up, talk about something. That's not your. I seen the video. That's not your Nigerian queen. That's my queen. I said, what? I said, who are you? Go somewhere. Oh. Some Nigeria girls, their truth na enemy. Dem no dey play. Come, Chioma, why you no tell this guy say you get boyfriend? You for just tell am say I have a boyfriend, but you know what I tell you? Yes, we no see anything do you, eh? We no do Regina anything. Na talk na dey talk for social media, the rest. Nobody do anything. Today dem dey use Regina as an example. You let your guy go dey contact am, dey say, oh, I wish you tell am down now for Bufa, you no mind the guy. You no tell am. Wait, the mumu guy, wetin dey worry am? See, that guy better get shit for yansh. Because all this destiny spoiler, I no dey like them. No. Oga, dem send you come. He's probably her destiny, make she marry Twitch streamer wey get money, wey get shit for yansh. You dey understand me so? All Chioma enemy now wey be dey jealous her online. All of them don dey happy. And these people wey dey happy, so this guy money long pass most of their papa life. Which kind insecurity man be this? Oga, shut up, no tell me. You see the economy for Nigeria. You see the way things dey there for Nigeria. How you pour sansan for another person garri? I know for this way, for this kind weather wey we dey. Why you doing that? You go dey contact the guy. You no talk to your babe. Na so una still do for Omale o that day. Una dey attack Omale instead of make una talk to woman wey be say na she climb up, dem no force am come. Now na the guy go dey contact Kai Cement. What's his business with your woman? Your woman no tell am say him get boyfriend. Talk to your woman. If she give you face, that's fine. No be make you go burst everywhere. Just spoil everywhere. Mess for everywhere. Everywhere now dey smell. Maybe you and the girl dey quarrel and e don spoil Kai Cement side. What is it? Learn to talk to your woman or your man. Stop going to the other person. How you dey put sansan for people garri? If na my junior sister na you do like this. My brother, you no enter my palace again, I dey tell you now. I no wan see you and her. Because if dem marry person like you, go do worse. Let her make her decision. You see the economy in Nigeria? Do you know if it's her destiny? Wetin dey worry you? Wetin? Wetin? Yeah, wetin? I wan know wetin dey worry you. Umemea. You know where this guy money reach? Money is not everything. Really, go and tell yourself. That's why you are poor. Money will never come to you. You craze. Kind nonsense be that one? Go dey contact the guy. Let America guy come dey cry online. No be even that one dey pain me. No concern me like he cry blood. But you don spoil poor girl garri. Wetin? Me boya. Nonsense. Get out, my friend. Strong with you.